Kamaod dyan na nanang. Naawat ako ni tinagaplikarak. Ay, kasta ka di, anak ko. Wala nang. Isungag pa kada akong kinibos. Ay, uun Ngam agtrabaho ak pa ijay titalungal daw. Sige, anak ko. Ngam naskan apumanaw tayon ton dito'y nanang. Sa bali asyo dati pagtrabaho ak. Si Kalata, anak ko. Saan kon to malipatan dito yung lugar? Anak, Dakal di pasat na itibiyag ko dito yung lugar, nanang. saan lang asi ka, anak ko? Oray siya. Ang kasano ni Engineer Randy. Mariripo ka nak. Saan ko mailibak? Asidag tirignakan ko, ana. Adadak kalabangan. Anya dayta, anak. Uray ko nana siya't kan wedding tinapasamak kadakwada iti kadandan nana ita. Agasawa data nagkasarda. Narigat dayta. No pa'y kasta. Saan ko matakaya tabastusan wano? Pakitaan iti madi ni Randy. Ay, uun Kasaritak to na imbag. Sakpaya pumanaw tayo ditoy. Kat saan kun to ngay bagbaga ti pagalisan tayo, nanang. Tanya pailat ka sa bulan nakin ka. Riribukan na ka pailang, idin ko tabi na ibayan na ka. Amok, papa. Kwarta lang ti kasapulan na. Naglaingan. Ang mga nakawanan ti may gatang na ti may parit na droga. Itad mo man kanya ti kumplito nga identity na. Tapasurveillance ko, tiyawanan bain. Papa, Nas ka na may kan iti pagnakman dagiti kaskedkwana, abalaso ba sa tao. sige, papa. Agasang, pilitan na ka makisinarak kan kwa na? Damad-madlaw ko, Randy. Oh, anya day ta? Kanain mo ta na siksik ka lang tim umay nitoy. Masalsalot nga minan ni Ago. Ken sa bali aside ka ayan na. Kaya't idilaan ng opisina ti pagkitkitaan mi. Wano, igagagaram tap na wan disturbo. Anya? Oh, saan ba ta? Si Kakit Dimet. Rabak ko lang mata. Maya. Randy. Inigamam dagiti. No, adda kay mo dingak ti tapusom. At lunam. Wano kadngam ko man ti ayat nga indaton ko ken ka. Saan ko ngay libak, Randy? Asidag tirignakan ka. Ngam, Nga man niya. kasanon. Addan asawa. Agasawa kami lang iti papel kan Trina. May bagakmatan kan katiyamin. Saan ka di? Uray pay. May bilang latang agasawa kayo. Kat, may sakla nga may kadwa babae iti biyag mo. Ngem agayatak unay kan ka. Mabalinta ti agdan na. Anya, Please. Saan mo kuman aparigatan ti bagim? saan ko nga muna niya ti aramitak, Randy? Kinapod no na. Sipod-impod ng tirik nam kanyak. Saan ako na makait na? Mariripo ka, nak. Tsaka muna niya tirumbang aramitak. Ulitak. Saan ko nga ay ayatin ni Trina? Impudnukmat kan ti amin. Wan, ngam, Agpaiso. Nagsabat ti dalan ta. Iti saan nga umiswa panawen. Yung basol ta kadi. No makarik nati iti ayat iti tunggal maysa. Panagkunak. Ad-adda abasol. No may sa abarang-barang. When no parparaw paulaang ti maysa nga ayat. Ngem day ta tinasuti. Kan saan apakabasulan. Maya. tsaka mo. Ngam, narigat ibang panunutam. Ay ayatan ka. Ayat anasudi. Kan katukan ti biyag ko.
Kat no si kamanan ti mapukaw iti biyak ko. Daytan ti jak amo. Jak amo no anyan to ti pagtungpalan ti biyak ko. Amo matan tinapalabas ko. Inukag kon ti libro ti biyak ko ken ka. Ket sika itatimang ted kanyak iti baro anam nama. Kas na ko, nak. Mariribo ka, nak. Saan ko nga muna niya tiramidag? Nupay, aglunak. Agayatakkan ka. Ay ayatan ka matrandi. Makonsensya ka. Amo ka basol ti kayat mo ang mapasamag. Kantsak kayat nga dadadi mo masulsuro nga ayatan ti asawam. Tada ka na kaibaw ingan ti matang mo. Ay ayatan ka. Siguro. Masursuro kang tumutla ang alipatan. Sapay lo ko, ma. Tamawatam to. Iti day ti aguntaway. Talaga asan a husto amadaan ta ti relasyon. Saan analaka para kanyak ti umadayo. Kan mang panaw kan ka. Isungaging ka ita. Nga dapay pigsakan kirad ko. Sakbay nga umununag tiriknakan ka. Nasaysaya at siguro no. I'll say goodbye for the two of us. Randy. Ay na, narnagan iti turog to yapo ko. Nagdigos ngamin, iso nga apres ko ti bagina. Agyaman na trinaiha. Itian niya, papa. Ngayon parik na madlang ti panagdungom iti ubing. Wen, papa. Ora isot tanda ti kinasukir ko nga anak. Ipalagip da ito iti bangungot iti napalabas. Iha? Karon nanti amin. Di pa nang pakawan kanyak ni Randy. No pa'y marik na kanalamis lang ti panakilangan na kanyak. Awan sa bali apapanan na. No sana matignay tumot lang tirik na na. Basta ituloy mo tagsabiking ko na kasasawa. Wen, papa. Tagas iti nakuna. Dakkel ti utang tayo ana imbaga na akam keng kuana. Taiso tinangalangon kada tayo iti awan kasping na apan nakaibabain. No nagpas ngay kaabalasang. Papa, ada awag ko. Ha? Tay numero ni Roy. Ayan na. Siyak man ti makisarita keng kuana. Sinalpa ka dyan. Ang payati amahan natin ng sung pati ti cellphone na. Nagsasawa na kitin. Pinangtanak pa'y ano saan ko asar dengan ni Trina. Kat ipapulis na ka. Ha? Nangalan na itilaing naradya alakay. Oh, api anak ka uli makadito salas. Kaya saan ka piya naturod? Inururay ka. Gaputa kayat ka kasarita. Anya ti pagsaritaan ta? Nasakit man. Ngamnas kan nga awatek. Nga uri na surusurukan ngayon na yan. Bayat ti naglabas si Aldaw. Amo ka narigat kay surong tapusom. Nga gayat kanyak. Tap na makapagsubadak iti nagpasulak. Sige. Itit konti wayang-wayang. Trina. Amo ka saan ka naragsak iti danak? Kat no bilang nakasarakan, iti na magpitik di tapuson. Sana kagbalin alapwed. Pudno ka di nariti mangmangag ko. Uwen, Randy. Awan pa naging kukunak. No naragsak ka, naragsak ang matan. Trina. Bumiro kay ti abogado ang mga sikaso iti annulment ti kasarta. Sigurado ka? Are you sure, Trina? I'm very sure. Tabarang namabaan day ta. May karok matinadagsan na basol ko ken ka. Nasa una ken kadagita, partner.
When? Martir, partner. Dakkelan tinagbalbaliwan ni Trina, no kasta. Pud no day tago. Kanawan ma ko nakiti panangasikaso na kanya kita. Partner. Oray no babayan lang iti day jangar aramidan na. Makabawi tinagbasulan na kanya. Katanya nga rod. Saan ka di nga agbaloy ti Riknam? Saan ka kadi amatignay? Saan siguro pare? Nang runa kat adda ni Maya ang biyagmanan iti puso. Wow, Kat day tuwin ti gundaway nga inururay ko. Paasikasok ti annulment ti kasarmikan Trina. Ne, yung number dito ha. Asin mo ta dito. Isang batak latan. Saan mat mataadaki sa tao? Hello? Asino dito Si kakadin ni Engineer Randy Kamba. Awen, sir, siya nga rod. Anya ka diti maipay ko kada kayo, kan asino kayo? Siya ni Roy. Ti ama ti anak ni Trina. Anya? Si kakano ti asawa wenno nang ikasar keng kuana. Ayop ka. Gapo iti inaramid mo. Wano pa nang talikod mo kan kuana. Siyak na irubo. Saan ka ngagdamag? Subyakon ni Trina. Anya? Kahit kwa silpuan di nagbupadakal mi. Tangan ni paskainan ti anak mi. Tak kami taktin na. Saan kiti asika? No kahit mo. Ha? Ti anak mo di mabatikin ka. Anya? Tapno at remembrance mo, hindi pa nang ikasar mo keng kuana. Hello? Hello? Oh. Sinalbag ijayan. Sino nga min kanuday jay, partner? Iso tinakasikog kan Trina. Anya? Agparang laing kanyak. Amangan numaparak-parak ko tirupa na. Oh, partner. Relax. Saan mo adadaulan tinagan mo gapugan ko ana? Ngam nagbalin ang miserable ti biyag ko. Gapo iti panang talikod na kan Trina. Saan mo na may sublipay tinapalabas, partner? Wen gaya mago. At da pa panakinton malam. Sa dino? Itayak pa nagtok-tok-tok. Ngamawan sa tao. Kan... Ay namanong! Awanan dagiti igigyan tita. Anya? Nasapa da rimar. At inarkila da ajit. Anya? Uwan manong. Nagpakadadan iti aking balay. Saan? Saan ang mabalin apanawan nak ni Maya? Siya kundi makamukan ko na, Brother Ago. Sige, Trina. Pasensyakan. Saan ko nga mo? Nanya man tinagbartakan nan. Sige. Siyaklatan timang labarkan ko na. Sige nga rod, Trina. Mapanak pa nga rod. Agyaman akmanan ha? At least, adan dito'y balay. Awanan pagdandanaga. Dayta, nanabarakot. Makaginawa matngatan. Agsubli ako niti silet ko. Panawag latan dito hep. I love you. Dito'y latan na maturog. I love you. Sino ti pangibagbagaan na iti dayta? I love you. Inra ako sa sikip na kanya. I love you so much. I love you too, Randy. Anya ti? Trina. Anda iti abay ko ni... Anya ti kahit asawan da ito Apay nga da ka dito kamak, Trina. I'm sorry, Randy. Nakaturog ang mata dito Kasanaon na bartek ka di Rabi katli nabaran ka. Tsaka mo no. Gapoy ti bartek mo kat. Katanya. Sige, rumara kong diti silid mo. I'm sorry.
Uy, papa. Nakaturog ak iti sila da pagtuturugan ni Randy. Malagip nga ta ni Randy nga da napasama ka na kayo. Ah? Diyak mo, papa. Oh, Ngam sa anak nagbabawi. Agasawa kami matan. Anyaman ti ibo nga day jay. Awan problema. ay, ala. Barang ano agbaliwan tirik na nakin ka. Ngam sakbay day jay. Nagsarita kami. Kinasarita kat intad ko ti waya-waya na. Aniya. Paisagsagan ti annulment papers. Ha? I'm sorry, papa. Naklon kun ti amin. Urian niya siguro ti ramidak. No di nak tumaayat ni Randy. No di na may suro ti puso na ngagayat kanya. Awan maramidak. Kasanukan. Ipamaysak. Ti panawon ko iti anak ko, papa. Husto ti kinunayo. Awan basol ti anak ko. Siyak ti nagbasol. Iso sulitak ti nagbasolak. Ti nagkurangak, papa. Sige, iha. Anyamat kanda dyan napasamak. Nakainumak nagpaiso. Ngayon, posible latang at mapasamak kada kami. Nang runak at linablabaran nak. Kan medyo nausawa na kon. Ngayon, anyang harod. Ada message ko iti cellphone. Asino nga tati akin message? New number. Basag man. Nagatiddo ka na message. Kat, anya ti kayat asawan da ito eh. Randy. I love you so much. But I'll say goodbye. Di mo ko mapanunutan na pasagtan ka. Inaramit ko lang ti mo kahusto. Ay ayatan ka. Diyak ilibag. Kasla mabriyak ti barukong ko. Ngam, I must go. And I say goodbye for the two of us. Randy, I love you. I love you. Bye. Maya. Saan? Saan apod no daytoy? May sala nga tagtagayin at daytoy. No ay ayatan nak. Apay anasken apanawan nak. Apay. Anya nga ro ti plano mi tapat nar. Saan na ka nagbintat? Nagayat mat kanyak ni Maya. Nadlaw ko mat. Ti ko nakit din no nasayatan ti amin para kada kayo. Anag kinaawatan kayon. Tanasayat mo ti panagkuyukuyog yu iti kalabas. Saan ko nga mo? Ngam narit na ka nakaununag ti pampanunutan na. Itinaudi pa nagkuyog mi. Ken panangan mi iti restaurant. Partner, When? Siyak matukod ti pampanunutan na. Nupay kasta. Saan ko unay nga inikan iti kay papanan? Ngam jak pulos nam namaan. Aday jagaya man ti maudi pa nagkuyog mi. Ako. anya nga ro ti plano. Sa pulat ni Maya. Ha? Sa dino nga ro ti pang sapulam ken kuana. Uray sa dino. Iso apang naasim. Sikape lang timang taming kadagiti mapanawag. Eso ang saan ko maada ito ti pang dadaalam iti biyag mo? Saan ko nga mo, partner? Ngam no ni Maya ti mapuka o mamimpinsan iti biyag ko. Nasaysayat siguro, no? Partner. Saan mo apatuloyan no anyaman da ita pang panunutan? Diyak mo. Ngam awanan sir-serbi ti amin kanyak. No mapukaw ko ti babae nga inayat ko. Iti awan kasping na. Partner. Amon dayta, ago. Awan inlimod ko ken ka maipapan itiriknak kan Maya. Kas itinaibagak ken ka. Ni Maya ti biyag ko. Tukas tangarod. No ison ti mapukaw ko. Magsatmet ng ti hangis ko. When? Life is worthless without Maya. Cause I love her so much. Awaran surusod biti biyag kanyak na mapukaw ko. Iso asam-sam itak tupay ti matay.
Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Taanyapi ti serbi ti amin. Anyapi ti serbi na ngagbiagak. No awan met ng tigapuna. Anapukaw kon ti poon ti biyag ko. Maawatam ka di dayta. Ago. Randa. Maawatam ka di ti marikriknag. Maawatam ka di ha. Saan mo ngamin nga ammo no kasanot panagayat ko kenkwana? Saan mo amarit na? Maawatan ka. Ang masapol nga agbalin ka, natibkar. Saan ka nga agpaabag iti emosyon mo? Pat na. When? May saak a lalaki. Profesional ama ko na. Ngimtsak kabailanan alabanan daytoy. Pat na. Pasiglatan alindot ni napasarak itinagan ni Ayat. Nagsangsangit ka man ang anak ko. Jak malapdan jak sangit, papa. Apa ya kasto iti mapaspasama kiti biyak ko? Dito ka diti dosa kiti kinasukir ko nga anak. Panubok lang dagitoy. Agbalin ka kumaanatib ka, iya. Gapo man langit anak ko. Kasta ti kayat ko. Katsan kang nagdanag. Adag dito yan nakasagana amang saranay kin ka. San kayo amay bayan iti apo ko? Agyaman nak papa. Naimbag kayo onay. Itilaksid dagiti sana nasayat nga nararamid ko. Ada kayo lata. Saan da ka binaybayan? Abay ko mga ramidaging gaday ta. Abay ko maabaybayan ka. Siksik ka, tinabati, apakalaglagi paken kapatgan, ngayon bati day di mamam. Papa. Patpatgan ka anak ko. Sikapay lang ti kapatgan naghamang ko iti day day biyag. Da kayo iti apo ko an Ferdinand. Kunak no nakaturog kan, maaya anak. Ha? Nanang, nabayag kayo ka din itilikod-han. Agsasaibag ka, anak ko. Apay a pinanawam ni Rande, no saan mo matlang akabaulan? Saan ko nga ilibag? Nasaktanan. Kasla mabrihat ti parukong ko iti panaginad tayumi. Tainayat ko. Ngamsan arong bang ama kirelasyon akan ko na. At ang asawa na nana. Anak, Saan ko akayat amay bilang aklaan akabit na. Uray pa'y ko na naakas dyan tiga po na. Anagasawa ta. maya anak. Itala ang imapay dahil erik na kanyak na na. Di agayat. Naskan ka di alapanak na ito'y arik na. Saan ama iparabag? Anak ko, Patsa ka dumtagtungkot lang, ti aldaw ang malipatak ni Ranti. Kadam mo kakastapat kan ko na. tinapudno nga ayat, anak ko. Aglabas man, ti ado a panawan. Agtalinaad tulata. Taday-ta kat nagubog di ta kaunggap. Saan akabaalan ti panawan apunasan dayta. Iso adi mo kumaparigaten ti bagim. Siguro, nanak. Ngamnas kan alabanak. Tasaan amay parabag. Rumwar ka kadi, Trina iha. Wan pa, adalang katangag para ken Ferdinand. Agpakuyog ka ni Martin. Saanen? Siyaklatan tiyag maneho iti kotsek. Malangaron, agandad ka. Adawan ni Nana Maria amang kita iti apo ko yo. Sana balit na sana karumwar. Siyaklat na anak ko. Sige papa, mapanak pa. Oh, Ne. Apa yan anak ko? maditirusok ko papa. Kumaron sa maning tigas pain ko, ha? Ay agdiritso ka nang agpa-check up kin Doktora Brenda. Awan tunday ti inton madamdama papa. Magpakadwa ka nga ron kini Martin. Tama nga nun niya kiti data. Sige papa. Inilat na nga ro din manong Martin ti mangimaneho kanya.
Sa anak lakid di agpinton. Adan nasuro ka makabulan sipod day di adan napasama ka dakwada ako na anak ken Randy. San nga tanga? Rubilang kasta. Barang mo day tamot ten ti pagbalbaliwan ni Randy itirik nana ken Trina. Siyempre, adan ton bukod dang anak. Oh, Diyos ko. Tarabayam ko mati anak ko. Saan mo abay-bayan? Ipagpagapumla ko man iti apo ko. Hanggang kasaron numawaswas ti kasarda ken Randy. Kalpasan na. Adan tumot gaya man bukod da nga anak. Dua nga aldaw ko nam di conference mo ijay bagyo, anak. Wala nang, siya ti representative ni boss. Tanay ra na nga tayo di Singapore ita. Ay, isua anak ka, oh. Ngam di kag tanag, ada pagdagusan mi chay. Sige, anak ko. Saya atem ti trabaho. Lalo kat na anos ti bus mo kan ka. Wan nga rod nanang. Ipagyamanak, may talak na amin kanya, nang rona no makapanaw. Ket dayta ti annadam, anak ko. Ti may paayken ka apa nagtalag. Tano dayta ti mapukaw. Narigat munto na may suble. Di kay madanagan nanang. Aramidag ti amin nakabalak. Tapnusan ang mapukaw ti talak ni boss kanya. Amok. Kanay nga awagan na kidi ni Randy. Di na kon makontak iti number ko. Tanagsukat ako iti SIM card. Nasaysayat mo't lang no magupad ang mamimpinsang ti komunikasyon mi. Sorry, Randy. Marikirikatanak. Sadyak matan ka ba lang? Siguro. Tumtang-tumot lang dahil daw ang malipatan ka. Tay tinagan ni Ayat. Duati maris na. Naragsak kan naliday. Amom kan nariknam no kasano ti panagayat ko kan ka. Kan kastagmat. Nariknak kan na panagnakak ti kinapudnom Randy. Para iti panagulimak tayo amin. Naskan nga agibtor. Kan awatan tati kinapudno. Talapit. Na ikari asaan a love forever kunata. Takasano. Dimtang day nga ayat. Iti saan nga umno a panawan. Handa kayo mo tinanak. Wanya, di magas ka kan Doktora Brenda? Wan pa pa. Ukat, anya ti sakit mo? Doon ako sa nadali ako pa. Positive. Positive di? I'm pregnant. Anya? Diyak lang naman nagbunga na diyan na pasama kada kami kin Randy. Di pa ikat kasano nga ron ditan? Kasaritak pa pa. Ngam, dadamagak kan ko na. Anya dita? Damagak na niya ti status ti annulment ti kasaron. Trina. Awan lap tapat nara. Nalabit. Nagsukatan iti SIM card. Tapno di mon makontak. Mabalin. Taore ti number nga inusar na idinag-text kanyak. Saan na makontak? Nalakalaan mo ti SIM card? Ago. Apay akas to'y tigasat ko kan ayat. Apay apasig asaan tilaklak amig. Partner. Dahito ka diti supapak tinadarisay nga ayat nga impaay ko ken Maya. Adi mailadawan aladingit ti pagtungpalan na. Unfair. Siyak anapod no ti panagayat na. Siyak ti aglak am iti kastoy. Idinto adag iti parparaw pa ti panagayat da. Naragsak da. Dagiti ayat iti barang-barang. Ken siyak anayin poswan. Nasinaw ken nasudi. Ladingit tilak amag. Unfair.
Nasken a panunutom, partner. At dadwa ang maris ni Ayat. Naragsak, ken naliday. Panagbaligi, ken pan nakapaay. Ket kastalaan ti biyag itirabaw ti daga. Saan aragsak laeng ti kay papanan ni Ayat, partner. Ada kayan dar ay conference kan dua rabi kan talupay nga aldaw nga awan ka. Wen, sana ka sumangpet. Tana ka check-in kami amin na Delegate City Hotel Avenue. O sige, ang ganad ka. Adaman pa'y damagag? Anya data? Kumusta ti annulment? Ha? Kuma, malpasin day chay. Sakbay nga. Ganya. Api adi mo itolay. Oh, api Trina. Excuse me. Anya ti... Excuse me. Anya ti kayat asawan day chay. Oh, iho. Anya na di kas lagdul-dul, oh. Ni Trina, papa. Oh, sugayam. Awang ka di pa yun, nasasaunakin ka. Ako, papa. Awan, ngam dinamag na kanyak no kasanon ti annulment process ti kasarmi. Ngam saan na natuloy ti ibagana ko ma. Randy, iho. Trina is pregnant. Anya? Loko na dyan nga ako ha. Kunak nga iso ti umay umatendar iti dati a business conference and workshop. Duangal daw pa yung matngarad. Saan nakit dinakayat? Siyak ting pasubo na. Di sa pa yung matmangarog eh. Rumuarag mang pailayan. Mapanak pinagpangin ni Jilabi kahit Sorry, sir. Ang darasak namin tanaladaw ako ni Maya, Randy. agyaman at na nagkita ta. Agsarita ta kumaplis. Sorry, sir. Awanan tirong ba nga pagsaritaan ta. Excuse me. Please, let me go, Randy. Maya! Maya! Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken Ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumaruno ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Allah, apya nagbabawi ka mo tanyag pa-opera ka dagiti matama ng Erika. Hindi anyaga po. Awan. Basta, jak kayatan nagpa-opera. Manang, Sana bale. Kabaalamatan nga imatunan dagiti negosyo tayo. Napanunot ko, adya ko na agpa-opera pa'y. Ta siguro, napasamak kanyak ti kastoy. Ta talaga aday to'y tigasat ko apagpanigan. Iso adya ko na agpa-opera pa'y. Di ka agdanag. Ada aklata amang bayabay kan ka, may papan ka dagiti negosyo tayo iling. Saan ka abaybayan, ading ko? Jak kayat ti agpa-opera. Kat siyak ti masurot iling. okay. Sikat ti masurot. Ti pagayatam ti masurot, manang Erika. Anya? Saan ka nga agawit? Ita Arabi? Wan, honey. Sana bale? Sabado intun bigat. Awan sarra ka di opisina. Masapak tulangan nga agawid. Okay, sikat ti makaam mo. Paisagana kiti babaw ng ti guest room para ken ka. Ha? Ay, oray saan na, nani? Dito'y aklatan. Dito'y akonsalas. Anya? Kahit ko dito'y amaturog. Tasidag iti silid mo. Anyaman nga oras. Nadamasapol mo. Ayaban naklaan. Anya? Di nakpagdanagan, nani. Awan parikot kanyak. Please. Sige. Agyaman nak. O anya, makaturturog ka? Itulod ka iti silid mo? Saan pa'y hani? Dito yak pa'y laang salas. Urayak ni Elaine.
Rabin, awan pa'y laang. Mawag mo't kit di itay. Ag-overtime ka no, taada na padag-alipasan na ija opisina. Isumat lagayam nga aging gaita. Kit saan pa yasimang pa? Maawatak mo't kit din ni Elaine. Talagang adadag iti gundaway, akas tiyay. Kas napadpalasak mo't itin. Hindi, sa anak pa'y abulsa. Hani, Malagip ko nga, iti saan pa'y akas to iti kasasaad ko. ha? Maaramid ko amin idi akayat kong aramidan. Agad-adal pa'y laang idi ni Elaine. Kat siyak tinakakaamo iti amin. Angam ita, baliktada. Ni Elaine tinakakaamon iti amin. Kat siyak, adda aklatan dito'y balay. Gaputa, bulsa kak mata. Sapay la ko ma. Tasaan ama uma ni Elaine? Asaan to ama uma kanyak? Awan matan may tultulong ko kenkwan. Hani, nasingpot ni Elaine akasken ka. Amok asaan to ang mapasamak dahit apang panunutan may papankin ko na. Sapay la ko ma. Sapay la ko ma. Takas-taka man. Ha? Sapay la ko ma. Taawan mamagbaliw iti ayan-ayat ta. Nangluna kita. Kastoy mo ta na bulsakak. At dayta ka manan. Saan ka kadingag pampanunot unay? Agtalag ka kumakanyak. Tawan to ti mamagbaliw iti panagayat ko kin ka. Nga orean niya pa'y ti mapaspasamak. Kanayon mo kumaalaglag ipon dayta, hani. Apay asaan ka matagtagari ita, Elaine? Pasensya kan manang. Nagsakit namin ti ulo. Diretso ngamin ti overtime mo ita alawas. Puyat kan bandog mo daytan. Kita mga nagsakit ka. Saan manang? Damdama lang, may katumat lang dayto eh. Saan mo kumaabaybay anti salunat mo, ading ko? Taday ita, ti kapatgan. Man, Awan serbi dagiti negosyo tayo. No si kati agsakit, Elaine. manang Erika. Pasadya ka na. Bulsa ka mo't namin. Di kagtanag. Kabailak tayo ito'y manang. Awan kirong ba nga pagtanagan nyo kanyan? Siyak pa eh. Basta, ikarim kanya, adi mo baybay anti salunat mo, ha, Elaine? Diyak kaya, nga da saan anasaya at ama pasamak mo, ading ko. Wan manang. Ikarik. Pasensya ka na. Dagiti katulong kan ni Manong Teddy pa'y lang kinakakaamo ang mga asikaso kan ka. Busy ak namin na talaga. Awan parikot kanya, kaading ko. So, saan nakapampanunutan? Agan anos ka, ha? Di ka agdanag. Agpampanunutak itinaskan nga aramida, tapno makatulong akbatken ka. Awan ka ditirong ba nga pagdanagam kanyak manang. Aramidak ti amin nakabaalak. Ama padroas ko dagiti negosyo tayo para kadata. Agyamanag. Maragsakan ak unay anak ang nagitiday tanga imbagam, ading ko. Agriring ti cellphone ni Elaine. Ngam salata sa mong ba't itiawag ko. Ada ni Teddy. Elaine? Sika ka di daytan, ading? Siyak dayto, hani. Oh, kumusta ti agmalog mo? Madandanaganag, honey. Apay, anyat pagdanagam. Itay ko pa'y ngawawagan ni Elaine. Saan asumong ba't itiawag ko? Anya? Itaman pa'y asaan asumbatan apulos tiawag ko kankwana. Apay nga ta. Ang mga no, busy laang, hani. Amumatan. Uray ka sa ti kinabisi ni Elaine. Sumbatan na latano siya ti umawag kankwana. Oray tupay kasano ti kinabisi na iti opisina kat iawag na kanyak no kas di amaladaw nga agawit ta overtime. Madanda na aganak mata. Han, Padasak man nga awagan man.
Agriring lang ti cellphone na. Talaga asan asong bata ti awag ko. Anya nga tanong. Noan niya? No, mapan mo kitaan ni Ellen ijay opisina hani. Anyat orasan. Awan pa lang ang aging gaita. Itaman pa. Asan na nga inyawag kanyak no nag-overtime? Please, honey. Madandanagan at kami na talagan. At dadagiti babaunan akadwak na day tati pampanunutan. Di nakpagdanagan, honey. Iso please. Mapan mo kumakitaan ni Elaine. Please. Okay. Wen, mapana ko nani. Iso di ka nagdanag ha. Si Kapay. Alangan mo't asa anak ngagtungpalken ka. Si Kaman. O sige, mapanak nga rodan. Agyaman na, honey. Awagan na kadago sa apaman ang makasangpit ka ija opisina ni Elaine. Wen, iso di ka nagdandanag. O sige hani, mapanak ko. Agyaman na. Napanan ni Teddy. Sa bagay. Adamot kiti ni Mang Anton nga ibaon ko ang mapanmang kita kini Elaine lukas pangarikan. Madandanagan na ka talaga. Ganun. Apay hakas to eh. Agner-nervyo sa matan. Nakaululay makmat dito opisina ni Elaine. Kuna ti gwardya ije main entrance. Asaan pa'y arim-rimwar ni Elaine? Nakarikap mo ti ruangan iti private office na. Agtuktukak. Ta sigurado nga adalakit didita ni Elaine. Elaine! Awan sumungbat. Elaine! Talagang awan sumungbat. Padasak man nga ilok at tiruangan. Elaine? Apay nakadumog ka? Agat arak ka? Elaine? Anyat na pasamakin ka. Nabarbartak ka. Manong Teddy. Apay nagbartak ka matan, Elaine. Umay ka. Tulungan ka. Asibayan ka. Asibayan. Manong Teddy, takabay na. Elaine. Manong Teddy. Anyan da ito ang aramid ko. Apay ang nagpasulisog ak matangkin ni Elaine. Kasano da ito yan? Di cellphone ko. Ni Erika. Umawawag. Diyos ko. Anya ka din da ito ang aramid ko kin ni Elaine. Anya ti aramidak. Sungbatak ti awag ni Erika. Ta sigurado lakit din nagdandanag una yan. Hello, honey? Agyaman na. Tas nung bata maglaan ti awag ko kan ka. Itayag pa ilang umawawag kada kayo kini Elaine. Yung saan nyo asusumbatan nagiti awag ko kada kayo. Nakitab ka din ni Elaine? Ada ka din dita opisina na, honey? Ha? Kwa, honey? Sa dino ti ayan ni Elaine? Kaya't ko kumakasarita. Ha? Please, honey. Maganda na anak ko na yan. Kasaritat ko man ni Elaine. Please. Kwa, ada iti restroom ni Elaine. Or orayak la arumar. Sa agawid kami ton. Kasta, ang nasayaat ka dimot lang ti kasasaad na. Adinanon mo dita, honey.
Di kagdana gani. Sumangpat kami dita. Agyaman na. Diyan ka mo. Talaga, matandanagan ako na yan. Ha? O sige nga, Rodan. Agur-urayak ka na kayo, ha? Sumampot kayo kumahan, please. Wan, honey. O sige nga, Rodan. Bye. Elaine. Elaine. Anyan da ito ang naramid ta, Elaine. Kasano da ito yan? Anong Teddy? O anya, mayagan tirik nam. Namunawan ka kadin na talaga. Anyat na pasamag kan ka. Apay anabartag kamatan. Ijay pa'y mismo opisinam tinaginumam iti arak. Anya ka din ti mapaspasamag kan ka, ading ko. Manang Erika. Ada ka di parikot mo, adi mo ibagbaga kanyak, Elaine? Awan, manang. Apay nga rod akas di inaramid mo. Anya ka di talaga ti parikot, ha? Awan, manang. Pasensya ka na pinagdandanan ka. Tsaking gagara. Diyan ka mo. Saan ka amaawat? No apay akas tamot ti mapaspasamag kan ka. Manang. Diyak laing pagaro. Nga agbartag ka. Kat ijay pa'y amis mo opisinam, Elaine. Anya ka di talaga ti parikot, ha, ading ko. Ibagam kumamit kanya, please. Awan, parikot ka dagiti negosyo tayo, manang. Mamati ka kumakanyak. Agdadag ka kumakanyak. Tsaka mo nga makaininumak iti arak iswa na ginumak. Tsaka mo no, anya tinapampanunot ko. Tapay nga iti opisina tinaginumak. Pasensya ka na talaga, manang. Pangaasim. Saan mo nga ulitin na jay, ha, Elaine? Uwan, manang. Ikari ka. Pasensya ka. Na pinagtanda na ka itikas na unay. Sorry talaga. Kas madudog ti puso kitay. Kabayatan ti pa nagsarsarita may kinima ng Erika. Magkonsensya ka magkakit-kita iti kapsat ko. Diyos ko. Pagawanan na ko ba? Tsaking gagara tinapasamag kada kami kinimanong Teddy. Anya lang ang antiaramitan ni Manang Erika. Numaman na ti saan arumbang nga napasamag kada kami kinimanong Teddy. Saan naglakit kaya mapagawan ni Manang ko? Iti dahi dyan nagbasulak kan ko, ana. Anya ti aramitan. Diyos ko. Pare, kabayan, Pare Vincent. nagdarasa kay may itinawagan na. Yan ka na di mapasmasamaking ka. Anya ti aramidak, pare. Aba, anya! Anya ka di parikot mo? Nagdakkel ti nagbasulak kin ni Erika. Are, Ah, kasano da ito yan? ha? Pasensya kan, pare Vincent. Si kalaangan ti namnama ang makaibaga kanya. No anya ti rumbang aramidak. Maburi-bura na una yan, pare. Anya minti parikot mo ayan. Pare, ginulibak ni Erika. Anya? Dahita tipod no, pare. Anya? Awan sir-sirbik, pare. Na, Nagdakas ako unay. anya tikat mo asawan?
Kanapay ako nam aginulibam ni Erika. Da ito ti pudno pare. Ginulibak ni Erika. Amom kadi ani iling ti makagapo. Anya. Adasan arumbang anapasamak kada kami kin ni Elaine. Anya. Jak ngawatan ti kahit mga saman. Pare, ada napasamak kada kami kin ni Elaine. Kat sapay lakma. Ta saan agsikog. Anya. Anya ti aramidak pare. Mariribukan ak una yan. Kasanulangan no. Anya pare. Kasjay lang arudan ti kasasahad ni Erika. Ginulibam pa eh. Jak ing kagara. Nasulisog ak iti kabsat na. Ngam. Pare tidi. Jak nalabanan ti sulisog pare. Ginulibak ti babaeng ay ayatak. Gusto pare. Gusto nan. Relax. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap keng kan, iti sumarulo nga yung kami patangatang. Manong Teddy, anyat pagsaritaan ta ako nam itay mawag ka. Umuna ti yamin. Kahit ko ti dumawat iti dispensar iti napasamak kadata, Elaine. Pakawanan na kuma. Nasulisog akla. Sorry. Man, Teddy. Kahit ko amaamon ti planom. Ti panangibagam kin ni Erika ti kahit ko asawan. Pangasim, Elaine. Bayam ko maasyak ti mangibagakin ko, ana. Please, Elaine. Jak amo. No anya ti pagbanagan da ito anapasamag. Angam, makaamo ti tana. Tinapatag. Kat maamuan ni Erika ti amin. Takarbangan na amamuan. Saan ka di, Elaine? Man, Teddy. Baliwan tanto tagsarita. May papan iti napasamag kadata. Apaman ang makapagpudno akin ni Erika. Pakawanan ako Elaine. Basol ko amin dagito eh. Anyat mapaspasamak kini Elaine. Agay ayos tagitilwana. Kabayatan ti panangan mi. Saan na apagarupan na makikita ka? Tatiam mo na kat bulse ka. Nakaululima, kabayatan ti panon. Ngam, agay ayos tagitilwan. Elaine, okay ka lang? Ha? Oo. Wan man. Apay. Itaman pa'y asaan ka matagtagari kabayatan ti panangan ta. Sigud mat nga istorya ka may papan itinegosyo no kastoy nga agar armo sarta. Kuwamanan. Good morning. Good morning to. Nasapa ka anak umay dito'y balay ita honey. Wan, honey. Ta kaya't kaakasango ita nga agar mo sar. Sakbaya sumura ka kaya opisina. Sige. Panawan kayo pa'y. Isumra ka ko na opisina. Ne. Timakter kan samot tan Elaine. Nalpas ka na nagarmusar? Wan manang. Sige, panawan kayo. At tainsin-sinyas ni Elaine ken ni Teddy sakpay apimanaw ni Elaine. Napanan ni Elaine, honey. Agar mo sartang harudan. Wan, honey. Agar mo sartan.
pakada ni Teddy nga agawid. Kalpasan ang nagpakada ni Elaine, amapan iti silid na. Saan pa'y ang nagawid ni Teddy? Sinurot na ni Elaine? Sana bali. Taimbaon ko ti babaunin. Amang bambantay kanya, amapan agdalos iti silid ko. Takayat ko ti agmaymay sa dito'y salas. Aginayadak amapan iti batog ti silid ni Elaine. Ibatik ti wheelchair ko dito'y salas. Tapno saan tak amadlaw. Apay ako na masurutan ka dito'y silid mo. Anya ti ibagam. Darasong nga ibaga. Tamang ano ada makadlaw ka datang agsarsarita dito'y silid mo. Amang ano, agipulong di babaw ninyo. Manong Teddy, apay adi ka matnagpudlon kini Manang Erika. Ha? Marigikatan ako. Makunkonsensya ko na yan na makikita ni Manang ko. Apay ti kunam. Si Kalaang. Uray siyak met Elaine. Masaksakitanak ang makakitkita iti kasasaad na. Sakit. Kasi pa'y lang ti inaramid ta. Manong Teddy. Ginuliban ta nga agpadpada ni Erika. Iti likodan ti amin a kinasaya at nakadata. Amutang agpadpada. No kasano ti kinapatagmukin ko ang akabsat. Ken ay ayatan nakmat kas nobyo na. Liniputan ta. Isong harod please. Agpudno ka kumankan ko na. Tay karutagan ko na tinagbasulan ta. No di mo kabaanan. Siyak ti manghipudno kan ko na. Saan, Elaine? Kayat ko asyak ti agpudnukin ko na. Siyak ti mangibagakin ni Erika. Nga adda na pasamak kadata asan arumbeng itinagbaetan ta. Ay, daytay ni Ma'am Erika. Nakatugaw iti wheelchair na. Ay, ma'am, papaayabandak ka na o kuna ni Mimay ababaunin niyaw. Mga Anton. Ma'am, apay nga agsangsangit kayaw. Mga Anton. Anyad na pasama. Apay nga agsangsangit kayaw, kunak, ma'am. Anya karamidag, Mga Anton. Ay, saan kayo ang maawatan? Anya ti, kaya tiyo asawan. Pinayabat kayo. Tada kayo langan ti amok ang mapagtagkakitagon daway. Ay, Da kayo langan tinabat-bati ang matalag ko. ma'am. Nagsakit, Mga Anton. Nagsakit unay ti marikrik na kita. Ha? Ay, anya ti nasakit, ma'am. Ay, itaray kayo adagos iti ospital. Ang mga no... Kasapulan ti doktor. Anya, kwa... Liinain ka Teddy, nagpasakit ka niya. Anya, ay, tapay, ma'am. Ginulipan na, Mga Anton. Ay, sus, Diyos ka. Imposible dahil nga ibagbagayo, ma'am. Asino, tinang ibaga kada kayo iti dahil Saan kayo kumaama maatilatan adagaws nang rona no awan pamanaknak yung ma'am? Awan nang iba ka kanyak, Mga Anton. Siya ka mismo ti makapanagnak. Ay, Siya ka mismo ti nakangag iti saritaan dahilin kan Teddy. aniya? Tana pasamag ka lagwada. Ang kinulibandak, Mga Anton. Anya? Diyos ko. Dahil ka diti supapak, iti panagpamarang ko hakas may sabol sa... Dahil ka di, Apo.
masakitan iti kasto iti patpatag ko unay akakaisuna akamsat ko. Kastamat din kintete. Nagtalakak kadakwadag ang patpada. Ngumapay. Apay ana aramid da kanya kiti kastoy. Ani ati basal ko kadakwada. Apay pinasakitan na kunay agastoy. Diyos ko. Basal ko gadi na nagpamaranga kabulsak. Iso anak kaaramid na iti saan narumbang. Basal ko gadi apo. Apay, anak pasamag na ito'y. Apay! Apay di ka matagtagari, honey. Ada ka di parikot? Parikot ko na. Ada ka di rin nga pagparikotang. Awan no. Amangan no sikat, ada parikot na. Ha? Ay, Diyos ko. Ibangak-ngatan kini Erika. Tinapasamak kada kami kini Elaine. Ada ka di, honey? Apa di mo ibaga kanya? Gapo ka di, tabulsa ka? Iso nga awan karbangak amangam mo na da parikot. Gapo ka di, tawan serserbik. Honey. Kasan, ikinapod na ti panagayat mo kanyak. Ha? Ay-ayat na katimat lang itinapod no. Siyempre, honey. Apay kastamot ng tisaludsod mo kanyak. Gapot, ay-ayat ka. Among, no kasano ti panagayat ko kan ka, saan ka di? Wen, honey. Amok. Kat kasta akmat kan ka. Ay-ayaton kamat unay-unay. Sige, Mang Anton. Panawan dakpay laan dito sangwanan ti tanam dagiti dadakkel mi kini Elaine. Please. Ay, sige ma'am. Ay, adak lang iti asidag. Ay, bandak lang no kasapulan dak. Sige. Pasensya kayo. Naitala makasarong karak dito itanam niyo. Mami, Daddy. Sorry. Tanakaliwayak ka na kayo. Gapo iti. Panagpampamarang ko akas bulsa. Masaksakitan ang unay. Gapo kiniilin kintedi. Nagsakit, Mami. Daddy. Ala, andak na kuman di talubog nga ayan nyo ita. Iti kastay man lang masaksak kita na punay. Gapo iti pa ng pasakit kanyak na kiti tao. Nga ti ambog kan ipatpatag nagbat. Nagbito tagayam. Tas andak nga ipatpatag na ilingkin teti. Nudikat. Mananggulit dagagpatpada, Mami, Daddy. Siniguradaw ka simrek da ma'am Elaine kan sertide iti opisina da ma'am. Kan kastamat anak karwara nagiti amin akatulaw. Ta imbaga ka pinag-day off mo amin ida.
Ay, tinungpal ko amay, nabili nyo akas pagayatan nyo, ma'am. Agyaman pang Anton. Umuna iti amin. Agyaman kada kayo. Tada kayo anabat-bati ang mapagtalka. Ma'am, Imbaglaangan, tada kayo mga Anton. Diyak mo ti aramitak na awan kayo. Ada ipudnok kada kayo. Kat sapay lang umahat. Tasan nyo nga ipagpakamu iti oray asino. ay, matungpal ti amay na pagayatan nyo, Ma'am Erika. Anya ka di dayta nga ipunuyaw. Ha? Sa anak abulsag, Mang Anton. Anya? Dayta ti kinapudno. Sa anak abulsag. Ma'am Erika? Kaya't ko amaamuan nyo ti kinapudno. Gapo iti mapaspasama kita. Gapo iti inaramid kanyak ti Elaine and Ted. Anya? Amok asaan arumbang ipanagpamarang ko abulsa. Ngam saan mat arumbang tinaramid na pa ng pasakit kanyak saan ka di? Ma'am. Awan mo tamo ka basol ko ka nakwada. Tapno pasakitan na kinikas taunay. Awan na pulos. Uray po naman anapulsa ka. Sa anak mo ta nagkurang ka nakwada. Gapo ka di. Tati ang muda kat pulsa ka kon. Agaramitan iti sana rumbang, itilikli ko na. Ay, kuston, ma'am. Hindi ka nagsangit. Nagsakit unay tinaramid niyak. Nagsakit, Mang Anton. Agpudno takin ni Erika. Apaman ang makasangpat tayo di balayo, Elaine. Wan manong teti. Tsaka ba ilaan ang ilimat pa itinaramid ta abidot. Aklo nag-asi pupuso. Anyaman ti pangadun na. Apaman ang maipudno ta. Ti kinapudno kin ko na. Uray siyak. Aram itak pati amin. Mapakawad na klaang tikabsat ko. Apay akayat nakakasarita. Ay, ayatan ka. Timpatan na. Bakawanan na kani. Kanayon mo kumaalaglagipan. Ngay, ayatan ka. Patanak pa na! Patanak! Indoron na. Hani. Gaputa dyan kaya't nga arako pa nagtinaguli makaskan ka! Anya ti, kaya't mo asawan man. Di ko nayo ka di! Kadyak amuti na rami nyo! Maglilipot kayo! Manang Erika. Pumanaw kayo iti sangwana. Saan kayo akayat magkita ngagpadpada? Mana. Pakawanan na kuma. Ay, ayatan ka, hani. Saan na punto dayta? Nga ibagbagam Teddy. No talaga ngay ayatan na ka. Apay aginuliban na. Apay adi ka nagpuno ka niya. Dito tayo. Hani. Pakawanan nak. Jak nakapagpudnukin ka. Tadyak kaya't masakitan ka. Jak... Bastan! Nakarkaro lang ang masagsakitan ng kadagita nga ibagbagam. Danggan na kumahani. Please. Pakawanan na. Apay Teddy. Apay anaaramin mo kaniyang ni Kastoy. Apay at ikabsat ko, pay. Apay.
Ay, ayaton ka, honey. Gusto ko naman. Saan ako namamatipay nga urian niya di pagbagam. Kaputa, kinulipan na. Nagsakit, Teddy. Anya di basol ko ka na kayo. Honey, Saan na kun nga awagan pa itihan? Kaputa, agwin na swastan manipo dita. anya. Saan kan akayat amakita pa'y Teddy? Saan kan nga'y ayaten? Naawata! Erika. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan na ka iti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanya na pasama kang ka, Didi. Pare, amon ni Erika. Nga adda na pasamak kada kami kin ni Elaine. Kasta. Mabalin ka di at tulungan, nak. Nanya't may tulong ka. Kasaritam ko man ni Erika. Amangan na niya ti mapanunot ng aramidan. Kagurgura na kami nga agpadpadakin ni Elaine. Ket, awan mangandingikin ko na. Nakakaasimot pare. Didi. Please pare, kasapulan ni Erika. Iti kasarsarita. Sige. Di kagdanak. Mapana kaya balay dahi tamat lang. Erika. Apay nga dakat ito. Imbahon nakakadini Teddy ang makisarita kanya para kan kuwana. Erika. Kita na, Vincent. Anya ti. Dahil ito'y ti kinapudno, Vincent. Sa anak abulsak. Erika. Si kaman di sa ludsudat, Vincent. Uy, aklunag ka nagpamarangat ka na kwada. Saan arumbang tinaramid ko? Ngumrumbang ka di tinaramid ta. Erika. Saan kayang anapod no ti panagayat kanyak ni Teddy? Saan kumaan na suliso na talaga amatlaan? Kat tinasakit, itipay kabsat ko. Erika. Jakon mapakawan ni Teddy. Nga uray asino pa iti makisarita kanya para kankwana. Nga uray sika, Vincent. Erika. Pasensya ka. No nakasingaakan ka. Pinaiban ka iti babak. Takayat ka akasarita. Manang Erika. Di kang danag. Maudin da ito'y apan nakisarita kan ka. Tao madayo akon kada kayo kalpasan ti amin. Anya, italagkon kan ka ti amin ang negosyo tayo ilay. Kastamat ng dayto'y balay ka na panawan kada tadadtati kan mami. Manang Erika. Sana balay. Takabaalam mo ti amin ngagmay mesa. Saan ka di? Saan na kun akasapulan pa? Man. Umadayo akon kada kayo. Katari ka kaya. Di kinaragsak yung kilitete. Iti adalag kili. Sabi mo, tanaragsak kayo ang nanayon. Sikat ay ayatan ni Manong Teddy. May salang abid doon tinapasamak ka na kami. Pagkawanan na kami kumaha. Saan nakababati? Iti ka ano ba? Awanan pa ng talik ko ka na kayong magpagpara kay Teddy. Manang. Anya di kaya tasawon na ito eh. Nalawag di makikita mo ini. Sa anak abulsak.
Aniya, nagpamarangat lang ka na kayo. Nagsakit, saan ka di? Naman, nasasakit pa yung tinaramin nyo kan kinitindi. Awan ka, asping na tinaramin nyo kanyak. Ita, no pakabasulak man kan ka, di pa nagpamarang ko akas pulsak. Pakawanan ako. Patas tala ang ilay. Nagpamarangak ka na kayo. Nagaramit kayo mat kinitini. Iti saan anasaya at kanyak. Patas tayo lang. Yan tito'y anapasama ka na kami, Diyos ko. Nailin ti agtartare arim mo etigita. Agturong ditoy. Elaine! Elaine! Abay! Pumanaw tan dito'y manong titi. Tumuklo sa dilang itiguro ka datan ni Manang Erika. Pandaramot lang ti kotsem. Kat pumanaw tan dito'y. Si kalangan ti makamukin ni Manang Erika. No, mapasamag kanya ka, Manong Teddy. Anya? Anya ka din dahil nga ibagbagam, Elaine. Nagtaka sa kakapsat. Awan silbi kakapsat. Gustong dahil Elaine. Basol ko ti amin. Iso saan mo ababalawon ti bagim? Saan ka kung mga gikes? At damasabat ta atrak? Hindi mo ko maitulog ang mapukaw ka, Elaine. Erika? Vincent, agyaman natin may kaatagos dito yung ospital. Itay inawagan ka. Kumusta di ka sa sada, Elaine? Kantidi. Awan pa'y rimor a doktor iti emergency room. Iso ti oraya. Tapno maamot ti usto ka sa saad. Erika. Sapay na kuma. Tamakalasat ng agpadpada, Vincent. Diyak laki ti kabalan. Namapukaw ko ti kabsat ko. Erika. Awanan, Nene. Natayot ti kabsat ko. Erika. Kahit ni Didi. Anya di ka sa sana. Nasaya atin ti kasasaan na. Naisukat na iti mata ni Elaine. Kanagiti mata na anabulsa. Diyos ko. Awanan ti sinserbi ti amin kanyang Vincent. Awanan ni Elaine. Erika. Kasano ang paitan. Pinanawan takmatan nga may saan dagiti amin nga ipatpatid ko iti biyag. Kaya't kumatan di matay. Erika. Nagkusit kay Elaine. Pinanawan ta talaga rutin na mami kan dati. Uray ka. Pinanawan ng mata na atin ko. Ay, gusto ko man dahil pa nagsangsangit mo, Ma'am Erika. Awanan ni Elaine, Mang Anton. Ay, Agmay-may sakot. saan kang agmay-may sa, Ma'am? Ada kami amang ipatpataggan ka. Adaak. Ada dagiti babaunin yaw. Ipatpatagda ka, Ma'am. Mang Anton. Ay, napatag kayo. Kada kami, Ma'am. Ay, ipatpatagda ka, Ma'am Erika.
Siya ko na mismo tinangisagaan iti taraon na parakin ka. Vincent, Manipod ni masayag ni Lynn. Pasari biskwit laang kendarom. Di papaunag mo. Mangan ka kumamat. Ura isang kabasilaan. Masyan ka kumay di bakim. Amangan na nyamat mapasamak ka. Vincent. Amok di sakit na mariklik na mita. Ngam sa narumpang at ibakim ti papasang. Mang kayari ka. Please. Awan ganas ko ang mga. Jack marik na tibisin ko. Ngam. Sakit yan at marik-rik na kita, Vincent. Erika. Payakas to. Kalpasan na naulila kami at bang. Na-aksidente Iso ti makagapo. Anak pamarang kabusa. Gapuanan. Anagaramid isaan aron pag tinalaki ngay ayat ang kantikapsat ko. Awan ko man pare ko. Tanaaklon kunti naramid na kanya. Iso panggap ko pa yung tumatayo. Kasto'y ba't hindi napasama? Anya na una'y tinagbasulang. Paya kasto'y hindi napasama. Kasta talaga ti pihak, Erika. Ada lagi di pagdang minapasama kadumtang iti pihak tayo. Aditay namnamakan. Nuad dala dingit at dan tumutrag sa kadumtang iti tungkal may sakada tayo. Dumtung-tumot lang ti aldaw nga gragsak ka. Asan ala dingit lutan ti mapaspasaram iti agnan ayon. Erika, Eddie, agyaman na. Tasi ka adagos tinakitak. Akawanan nak. uwan. Napakawan ka, Teddy. Agyaman. Saan ako magsangit? Pangasin. Madudong ti puso. Makakita ka na giti agarubos. Manipod ka na giti matanele. Nagkasat ka, Teddy. Napukaw man tilawag iti panagkita. Adamat ti sigot na panagkita ni Ellen. Anay paay na kan ka. Iti ipapanaw na dito yung lobo. Erika. Kasla makitkitak mata ni Ellen. No makitkitak dagati matam, Teddy. Sorry. Jack, nagayatan ti amin na napasamak. Uwan. Amok. Kata. Di kang danang tanapakawan. Napatag ka kanyak. Saanan akas itisigod nga ayat imaris na ka. Nabatikan ka tilawag kadag iti matatikabsan ko. Iso napatag kamatan kanya akas lakabsan. Teddy. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kada gururay nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Narabyan tamanan, partner. Ang mga nogera patani manan na sumangpet ka.
Dahil nga ron ti parikot, partner. Sigurado lakit di, nga paan na kamanan ni Trina. Oo mo umakon, Mel. Anya, ang awan magtimabalin, ta nagkasar kayo. Wen. Nga madumot kita tinagkasal ng agsisina. Sa bagay matkit di Kunada, saan na nagarantiya ti kasar, tapno saan ngagsina ti agasawa. Ngam, ato ti makagapo, wen no rason. Nga oray nagkasar da kiti agasawa, kan nagarbu pa akasar, agsina damot laeng. Isumet. Tauri anyat aramida, partner. Diyak may isuro ti pusok nga agayat kan Trina. Partner, Ang moment no kasana nag-asawa kami, nagkasar kami against my will. wen nga rod. Ne, asidagan ti balay mi. Amangan no mailabasak. Anya man ang di mapaspasamak yung kaya, Trina. Gas ka na sana makana kapusa. Ni Randy, papa. Rabiin nga mawon pailaan. Kurayang ba? Ang mga nung nag-overtime man. Agdua-dua akon, papa. Anya? Ang mga nasa balit yung overtime na. Trina. Sana mabalin kanyak. Iya. Saan mo kumaunay ngay uyungan ti asawam? Tama nga no maumakit panawan na. Anya? Ha, naitatis dinararamidan, ta makapataya. Trina, nagdakas lakit din ti aramid mo. Nagdaniyak na ipitan. Nagkapuam? Natural. Iti construction site. Sa dinupay ko ma. Di ko namkit di. Napan ka nagbabae. Anya man nanda tang ibagbagam si Katrina. Talaga ka di agas tablatan. Anya, kastoya. Dahil talagim imon ti amom. Anya, tiamok ngay. Ang padasam ti mangloko kanya. Sumartag ka man. Ang mangan no. Oh? Pwede mo yung tuloy? No sa anak lang ata ang makapagtipal. Ang mangan no mati. Sino matibab na, kasta? Sige! Sige! Padasam ta makitam! Ay na. Diyak to lang atan makapagtipal nga paiso. Panawan ka man langan. Buisit kinit kas na biyagan. Rumarak man langan. Hoy, Randy! Papanam! Iyan, Bierno! Randy! Di husto jay kunak. Papa, Nabambanog jay tao ng unget ipasabat mo. Kasano ang masursuro na kangayatan no kasta. iso ti kanunungan nyo? Kanunungan nyo, di nalaing nga lalaki? Sikati anak ko nga maditi aramin mo. Saan ko akanunungan ng runakit na amuakon di kinapod no? Papa! Asan na ni Randy ti amat asikog mo? Ako Isu, ano di mo baliwan ti tratom kang kwa. San nga dayo apanawan na kako nakapanan? Ipakita ngay ayatem ti asawam. San kit di aday talamang nga paking kwa ti amom nga ramidan. Hapay nga inawistak man nandito yung resto bar, partner. Kaya't ko lang tagpalabas iti oras, partner. Siguro, nagapa kayo manan kinitrina niya. Nasa uman. Talaga na uma akon. Dahil tantidakis na, partner. Ano sa muna? Anya nga rod ngay, kat asawa matan. Basta, masikog pa yan. Bunga ti panang loko na kanyak. Isuda iti amana. Asaan adim nga iti palawag ko. Maawatan ka, partner. Inalilaw na klaan ni Trina. Kaya't nala nga maalangan ti dayaw na. Dahil tamot tirikat na ita. Agbabunan ng tisikognay. Idi agkasar kami adi na oras. Gapo iti panang pikot na kanyak. Sumangkaot tromat ti amana. Ato yun ti order yun, sir. Thank you. Thank you, miss. Ay, abandag lang no dapay order yun. Excuse me. Among partner. Uray asino siguro.
Uray kasano ti anos mo, lukas di ti asawa. Ay, mawatan ka matkit di, partner. Ngam ti kang runaan launay ajak tinayat. Iso ti panang loko na kanyak. Pinagtakot nyak. Sa bagay, uri asinumat nga ta. Kat ti dakis na launay. Isupay ti adaganas na ang mga apa kanyak. Masaludsod ko man, partner. Asino at talaga ti ama ti sikog na, no saan asika? Saan ko nga mo? Tanagduduma mat alalaki ti kakuyog na idi, partner. Di ako nang paing alalaki. Sigurado na bartek mo na no sumangkat. Katamang ano parang to pa yan. Di napatasan tiyag babae. Tiyak ipaluwas. Nambasol ko matkiti. Ti amok kat masursuro na kaayatan ni Randy. Namsan matkayang. Manumpulan nga kasawa kami. Saan kami pa yan nagkaturog? Tay tilangan rabi eh. Ngagpada kami nakainom, may ti resto bar. Ay tulad na kati balay. Katimbisa nagkawit. Tiyak pinalubusan kat... Napasamak ti makon ko na asyat kan wedding. Tiyak namnaman na kasi ti pagpanakan ti amin. Kulos sa saan anaya si Didrik na nakanyak. Nasakit tinakam na. Iti pa nang pikot ko kanukwana. Gusto mo't ka din ni Papa. Imbes nga apaag. Saya atat ko mati makilangan kanukwana. Ipakita ko mamat nga agayat kanukwana kas asawa. Himaya anak, nagsapa ka mat anagreeng. Itindo ta, marbangon sa itay sumangpat kan. Ada klasik nanang. Kan madamat exams mi. Iso asumra ka. Ay, saan ka kadi amarigatan, anak ko? At trabaho ka iti rabi. Kalpasan na, agatal ka iti aldaw. Saan da ka pakadanagan nanang? Kabailak na ito eh. Anak ko, Kan may sa, adapay mo to oras ko maturog na madamdama. Kan 2 oras lang mati klasik. iso Kan uwan gayam nanang. Adatay agas yung ginatang ko. anak ko. Kay tapay ti may sa pagparikuta. Ti maigatang iti agas ko. Saan aparikot day ta? Tinapatag. Katagimbag kayo pa'y. Kasla, kumarkaro mo ti sakit ko. Saan kayo ang mapukawan itinamnama nanang? Kan di tay kumaliwayan kag kararat. Anak ko, Agkararag kayo Saan laang asyak kag karkararag? uwan, anak ko. Kasta tar aramidag. Iso adi kay kumamapukawan itinamnama. Dakkel ti kaasi ti apo. Tulungan niyo kumamat ti pagiyo. Uwan, anak. Kan agyaman ak unay kan boss, maawatan na. Nang runa no kidawag ti masapa pa nagawid ko, no awanan customer kan parbangonan. Dayawag mo ti kinaanos ti amo iti dayjay aresto bar, anak. Wan nanang, Kan, aganat ka iti panagawid mo. Kan, dagiti customeryo ijay. Abang ano, adamang bastos ken ka. awan nanang. Kan ada security guard mi, kan dagiti bouncer. Papa, ayan ni Randy. Nabanan na. Di pa'y namigatan. Siguro, sinambot na tinamigat iti ang ti babae na. Amo, Papa. Ada babae na. Sagbay nga agsaw kay ti kasta. Kumadamagam di tabagim no anya ti gapo na anaaramid na wino maaramid na ti kasta. Oh, apay kami nakasjay tinaramid mo. Saan gayam nga iso tinakasigugking ka? Papa, diyak kayat nga ang tandak naon maibagak nga ama ti sikog ko. Nuambok na kumakas na. Saan kayo ang pinagkasarin eh?
Papa, No dimngegak ko mga ron iti palawag ni Randy. Isu nga damat basol ko. nalpasan, Papa. Wan, ngamtim ako na. No kayat mo amaayat na ka. Ken mapunas ti sakit tinakam na di pa nang pikot mo kingwana. Surwam tagserbi kingwana ka sa sawa. San kiti asikapay ti adaganas nangagluksaw wendo mga pakingwana. Masurunak gamin. Dayta ket ti madikil ka. Dayta kinatangken ti ulom tinakal-alaam iti dayta problema ita. Ita imbis asayatem si kapay ti adaganas nangagluksaw. Sino mo ti sana makaluksaw, Papa? Di mo ti bilbilang nga asawa. Taking basol ko ma. Naguri ka man. Asino ka di nagpaiso ni nakasikugin ka? Ko, Papa. Sa dinutayan na? Diyan ka mo, Papa. Tasipon na mo na nagsikugak. Saan na nagpakpakita di ako ng bain na lalaki? Kasi tinakunak. Daitan tinalalam ka pwede kinatanggan ti ulom. San ka atim ngag iti pambagbaga? Imbis anagadal tinararamid mo, nagbalbalog. Bimbaba, yan ka pa karon. Di na ko man sermonan, Papa. Ulitan. Saya atem ti aramid mo. No di mo kaya't apanawan na ka ni Randy. Kakadwa, bili na tayo pa eh. Anya partner. Anya ti madamag. May ipapanitan niya. Da kayo ken ni Trina ah. Anya kumatnam na maam nga eh. Dajay, nakasapsapa ang kapimana with balay. Anya? Wen nago. Awan siguro ti talina ay wano ornos mi nga gasawa. Sus, dahitan ah. Wen, sipod na mo ka masikugan. Kinagdua bulan gaya man tininawan na. Ngayon makalawas kami lang. Pulusan. Ad-adan anak po ti ganas ko kankwana. Amok, ore na kainom ka. Nariknam. No sikatin na kaunawan no saan. Amok. Nasimbang pa lang ti isip ko idi pare. Ngayon apay ajak na pagkadkadan. Anya? Anya ngamin ayatin na pasamak. Inasibay ko ngayon sa rakit silad na. Takas taon iti bartak na. Kan may saan na makapag na. Nasyanak idikan ko na. Kat dita. Di na akong pinalubusan pa eh. Narugso ni Trina. Kat siya ako nasarkadan tiriknak. Napintas ti pamagina. Gapulang iti sakit tinakam mo, iti panangisina ni kailikin ka. Takinay kayat na tinapan ni Jay London. Mas pinili na ti arapap na ng ti relasyon nyo. Iso anasumok mo ti simsimrik iti resto bar. Amumat asaan nakasanger. Nagpalpalabas at langit ti oras. Tapno maiwagsak ko ti sakit tinakam ko. Kat di tamot tan anasarakan ni Trina. Ngagsapsapol iti mga langon kenkwana. Wen, agbali na kabiktima. Gapo iti amak na apatayan. Wen no laksidan dagiti naganak kenkwana. Agbiro kiti sa bali a pamuspusan. Kat sikapay mo't anasingpat a tao tinatungpungan na. Wen nga, ago. Iso ajak amuno niya ti pagbanagan mi. Ang sa bagay, kung nadagiti daduma, papel ang ti marriage contract. Ngam saan agarantiya iti agasawa tapno saan agsina. Ngayon no kumaay-ayatak ni Trina. Ibilang ko, sagrado. Deta kalay sa pare ago. Ngayon kan na kumamat ti pagribangan nakas asawa. Saan kit di abog kaw ti ipasabat na kanyak. Mabalin na masursuro nak matla nga ayatan. Ay, no adda balasubas alalaki, addamat babae, agasam day tangay naramid na. Dinadaal na tibiyag mo. Iso nga oray inton ka man. Pulos siguro ajak tumaayat. Sa di naman ang di babanam. Adala pa panak, Papa. Di ka lagsardeng diti balay.
Kasalangarunan di kasasaan mo. Anya ko ma. Dakilan di dyan mo. Kasanon no maapiktaran ta sigog mo. Ha, buisit kidi ti kastoy. No apay kiti ajak pala pinaragrag. Ano? Ay, Diyos ko, anya dahi ka nasasawam, anak ko. No sana lang nga nagbutang iti mabalin nga aramidan nyo kanyak no maamuan nyo amasiko ka kidi. Tawan mo't mangikasar kanyak, pinaragrag ko la kuman. Sumardang kan. Ipasngay mo dahi ta. Kat nusan mo akayat apadaklan, da kami ti mangaywan keng kwana. Ada mo ti katulong. Kat numasapol ang mga alak iti talaga ang mangaywan, aramida. Da kayo ti makamo. Dahil titinang tatali ti biyak ko. San mo apabasulan dahi tatawan basol na? Sika kitiya. Apa yan nagtalag kay tinayaan ang sikogking ka? Anyat mabalin ko. Amok ayalo ko nak. Apay nga Gusto bin. pa pa. Sanda ko man na si Dirun Pay. Amom ka di. Nagdakkel apakay babainan ko mati pamilya tayo no di na kaing kasar ni Randy. Amok! Nga buisit mo't na dyan lalaki. San mo ang mapapalaw? Tasan na kamot ngay ayatan? Damo lang nga nagkita kayo, impay mo ti amin mo kingkwar. Ayat mo lang nga malangon ti dayaw mo. Asan ka nga ka kabalasang? Isu arumbeng nga giyaman ka kingkwana, kat sa narumbeng nga kaapahan. Basta, masurunag kan kwa na iti di na pa nangikaskaso kanyak. Katsan lang agbidto na mangisukat kanyak. Adeta ka manin. Agipang takamanin Basta ako na. pa pa. Nasusuro ko na inayat ni Randy. Kat nadapanggap na amang isukat kanyak. Patayak ida. Iti babae na. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Maya anak, rumor ka ka din? Wan nanang, makamukay lang kumanyag tumar ka dagiti agas siyo ha? Wan, anak ko. Agan anos kay kumalang. San abali? Basit langan a panaganos. Agturpusak to niti kursok nga information technology. Maudin da ito si Miss Trek nanang. Ay, anak, pasensya ka na. Nagsakitak mo to. San ka una yan ang matulungan? Wan, maawatan kayo. Kat agyaman nak, tauray na bayaganak iti panagadal ko. Malpas kong tumatan. Kat agyaman akmat iti Diyos, tauray awanan day di tatang mo. Kat naituloy ka a pinagadal. Kan inkargatam ti agadal sa agtrabaho ka pa'y. Kasapulan Kat no makaturposak, saan nagtumatan niya agtrabaho iti pagtratrabawak? Anak ko, Ngamin, saan amaliklikan? Adalata dagiti na bartek no kwa, bastos. ha? Panagkit-kita da kadagiti agtrabaho ichay kat lalakain a babae. Nasaya at nga ron ano makaturpos kan anak ko. Kan makabirok kan tumatan iti mas disente at trabaho. Wan nanang. Kat no makaturpos kan. Ay, uray, makayak tumatan. Anya? Nanang, di kay kumagsarita iti kasta. Kaya't yu asawan, panawan dakton ngagmay sa. Saan tayo at ang ngaltibiyag tayo anak? Kan ada na ituding agasa ti tunggal tao. No dumtengan ti kadeng ko, awan maaramidan tayo. Saan tayo amatumngar ti pagayatan ti apo? Pangaasi yu nanang. Saan kayo kumamat ngagsarita iti kasta? Patpatgan kayo unay-unay. Kasano akpayan no awan kayon? Isa pangaasi yu. Di kay kumamat agsarita iti kasta. Nalpas gaman ti oras taglalab singer da partner. May isang nga oras day dyan, agkanta, ganagina na. Iso nga, agpatukar da pailaan. Oh. Anya ti kasla al-alingagam, partner. Uy, Randy. Kuha. Nagpintas ti melody da ita kanta.
Ang kasla madimat dagiti lyrics na. Anya? When, dandani ka na yun ka mga kanta. Tungkal umay ta dito eh. Ngam jak launay kaskaso. Alam, napintas ti melody na. Oray siyak. Sa anak unay ngamin, ang mahilig iti kanta. Patna. Dadlaw ko nga ran. Iso sa anak ka pamilyar kadag iti kanta. Malagit ko ni Kyle. Kinaykayat natin madaya. Ket sinurot na ti arapaap na. Ngam relasyon mi. Ay sus, aday ta kamanan partner. Masapol alipato munti na palabas. Ado di tati, aday o maikarikin ka. Saan kit di ani Kylie? Panawanan, tapno ag-move on ka. Wen, partner. Maramita ko. Sir, ato yung kargaya kulitan. Agyaman kami miss. Welcome, sir. O sige, ayaban na lang yung dati mo. Adapin mo sa bali at Okay. Partner. Unay dahi tanap pa ng pasurot mo iti waitress. Nagpintas namin partner. Kun langana tinauma. Anyan. Saan ka di? Nadla ko matkit di. Partner. Saan ta pumanaw? Aging ka ajak ma'am amo. Anya? Kalagasi ka. Awan kahilig-hilig mo iti chicks. Agtal na ka mamat. Ito lang mat anaawis ti imatang ko iti babae Oh, mama, di ka mat. Alakit din. Dito ulit ang tiagin na. Sige. Kaya't kuti matura ka dagos apaman ang makasangpot at kijibay. Agyamanak. Saan una yan anakaro ti uyik? Saan ak una yan nakulkulan? Naimbag lang. Tagimatang ti anak ko iti akas ko. Masyanak pa iti anak ko. Nasimpet launay. Katsa, sapay la kumaapo. Taag nanayon at tarabayan. Tapno makaturpos matan. Amok amarigrigata na. Ngambarang agtultulo yan ti panagimbag ko. Kat matulunga. Nga uri ti agpailaang kada kami dito'y balay. Anya ka ding agpaiso ti kayat mo ang mapasamak iti biyag mo si Katrina. Apay ka di pa kasi kurantak, papa. Naimbag ko mano saan ka ang masikog agasta. Saan mo ka ding amo ang maapiktaran ti sikog mo? Bibiyang ko. Trina! Dahil iti nagdadala ti biyak ko. Sana kumakastoy na sana gapoy ti dahil. Kunak met, asan mo apabasulan dayta? Tabunga ti kinasukir mo nga na tangken ulo. Bay, andak kumalahan ngamin. Kasta lang arudem tinagbanakam na tangken pay lang ti ulom. Masirip ka mo ti kunak. Isatin mo na dan. Oh, Sakit di, papa. hindi aglablabas kan. Wan idengdenggam. Pinagyan ko, ipatandak ko ba? Talaga ka di akas tamlatan? Awan na saya gararamidam? Among amasigog ka? Saan ka amapawilan nga ginumiti arak? Tanyang rin taramidag, papa. Maragsakan na ka di, di kasi ka sa saan ko? Aking basol kumasyak? Trina, awan pa basulam, ta saan ka nagkurang iti pamagbagang ka? Pisit kiti di kasi abiyag. Di pa lang maraglag na ito eh. Agbutin ka kumay ti kastang ibagbagan. Pisit na talaga! Tangken ulong at raka. No saan lang at ta makapagdapat makapil ka.
Narabiyang ka mo na si Mang Bertrande iyo. Sorry, Papa. Ang nagawis kami ni Ago, nga tagay kami basit, apangikat iti banog. Okay. Maawatan ka. Nigayam Trina, itaman pa dinak inuray, yan pasabtan iti ariwawa. Kasano amadanon mo dito'y salas kat nabartag. Kasta ka di. Sorry, Papa. Amhok, di yo pakaragsakan ti mapaspasamak kada kami. Wan. Awan palimod kanya. Sorry mat, iho. Dakal matibasol ko ta saan ka dinanggagitiwin no impahag. Saan tayo na naisubli pa iti amin, Papa? Dalpason. Dispensarem ko ma. Mawatang ka. Naladawan ni di mamuha saan kay masikat ti amat isikog ni Trina. Kas itinakunak, Papa. Alpasen. Kat saan tayo na may subli pa tinapalapas? Ngam, lading itak na tadyak may suro ti pusok na agayat kan Trina. Kanadamat basol ko. Tanaka inumakmat idi. Kat saan ko nalabanan ti panang sulisog kanyak ni Trina. Nailuyos akmat lang itiriknak kas lalaki. Nasapa ka mada nakariing, Randy, ho. Wan, Papa, at nangamin breakfast meeting ko. Uno, likliklikam lang akasarita ni Trina. Awan matrumbang nga pagsaritaan mi, Papa. Tabog kaw tumat lang ti agadukan kwa na. Randy, Iso alaming itat, nujak maya sa dagtarik kan kwa na. kinapudno na kanayon ko abagbagaan. Kat siya kung dagpakpakasi, kan makisarsalita king kaiho. Pakawanam ko man ni Trina. No ita, Papa, saan ko ama ikari? Ngamin, dakkel apa ng loko ti inaramid dak. Nasakit yulok, Papa. Remor ka din ni Randy ti kwarto na. San lang iti kwarto na, napanpaykit din. Anya? Ada ka no breakfast meeting na. Kat namati kayo, Mat? Di ko nayo kit din, nasapa na pan iti kabit na, kat ijay amamigan. Ta sigurado ka? Anya nga rin tiga po na nakasapsapa. No saan nakasta? Ay na Trina iya, agbalbaliw ka kuman. Tangay si kati nagbintot ko nakmanan. Si kati mangipagkita iti nasaya at kengkuana. Bareng agbaliw tirignana. Ket masursuro na kamot lang ngayatan. San kumati kinatanggan ti ulom ti pagariyam. Maya anak, nalpas ka din ti klase. Wan nanang, kat ada ginatang ko pansit. Mangan kayon. Katsi ka anak ko. Nabsugak pay. Sige Tay agas yon, nagtumar kayon. Wan, di na ko mapakadanagan. Ay, so maturog man pa'y nanang. At daman sarat ko no madamdama. Sige anak ko, aginanakamad. Amang ano si kamot ti at sakit. Wan nanang, didak pa kadanagan. Oray no, medyo marigatan ha. Kabailag da ito'y. Ada kahit ko aton uyan. Oray ka sa no arigat. Anadamat tabagim anak ko. Amang ano, ag sakit kamot kiti. Ay, nakakaasi ti anak ko. Dakman na matulungan. Ang kiti. May nainayo nakpay akros. Gapo iti sakit ko. Ay, nagbayag met ngamin ti panagimbag ko. No maimbaga nakla kumamat ta makatulong at kankwana. Nagrigat lakit din aya apo. Nakurapay kan kastoy nga ataan anayan na.
Uray ko man saan asiminan ti amana. Ay, imun unamat nga minan. Nala daw ka ngayon may dito'y site Wen, di magasak na yung pesto. Tadadagiti na si kaso kanaskan nga ma-order na materyales. Iso Kunak no nagapa kayo manankin ni Trina. Nakaturog pa iti pamanawak. Kat nakaturog hindi sa mga patak. Tanang partek ka no. Iso kunak man. Agasam dayta. Agbarbarta, idinto ta masikog. Ulaw na rod. Wan gayang pare. Agkurang tilandok tayo at 10mm kan 16mm. Naka-order akon. Isang paday tatis taxi di hardware. Day tati pagbilibakken ka, partner. Agasam, saan mo aparikot ni materyales? Doble kabig ka. Kukam ti hardware when no construction supply. Kan, si kapay ti kontraktor. Pare, Nagbaligi kan iti business kan karir mo. Kas civil engineer kan negosyante, partner. Ang may salaang ti saan mo na pagbaligyan. Ti love life mo. Saan mong ipalagi pleta kanyak? Kakaiso ng inot ang ililiwag kundi napasama kada kami kini Kylie. Wan, makitak mat. Adalat ta ti kadagsanan aparikot mo. Ni Trina. Kaya't mga asawan, partner, agaw pertamanan dito Si kaan yung makaduan na. Ang no saan, mabalin na katama tapanawan dito Saan mo kumadadaulan ti biyag mo? Gapulang iti napasamak. Nalabit. Saan pa yadimtang tinaikari nga ayat para kin ka? Diyak mo. Ngem, kaslakla na ilunod itinagan ni Ayat. Anya? Ken kayat ko. Maladawak basit nga agawid. Tapno nakaturog to ni Trina. When no nabartakan. Sus, kasanon ti sikog na? Madiday ta. Makapatakas iti masikog, ti aginom iti nasangar. Nang runa iti panagsigarilyo. Parikot nan Awan bibiyang kuditan. Ang partner, ti ipas ngayon nanto ti kakasi. Amangan no, adan to pekit ti diferensya ti ubing. Makaamo ti amana amang bagbagay ti anak na. Ay, anyagat day jayan na babae. Sobran ti kinapasaway na. Kinasaritak ni Papana. Nagkidaw iti dispensar. Taura iso, katakal ti basol na. Tadinak impangag idi. Nabigla siguro Siyempre, ada na pasama kada kayo iti anak na. Ngem saan asak ti ama ti inawan na idi. Hala, awanan mabalin partner. Iso no nakapsut la kumati pakinakam ko. Amangan no nabagtita kon. Amukmat anatibkar ka. Kun kabalam dayta partner. Awan gayam. Mapantaman iti ayuyang ta inton off tayo. Oh, apay manan. Kaya't ko am mo husto ti may sa waitress day jay. Jay, agnagan iti Maya. Anya? Di mo kunaan asaan ka anakayawan iti kinapintas na. Sumrek ka ka din iti trabaho manak ko. Wananang, iso nagsapa tayo ng rabi. Agananad ka. Wananang, agtumar ka ni Tiagas yung sakbay mapanak. Wan, anak ko. Agan anos kay kung mapailangan mapampanawan nanang. Di nagpakadanagan anak. Si kakit di aganad ka. Wan, saan dak mo tapakadanagan? Saya atem laeng ti makilangan kadag iti parokyano yo. Saan mo apakitaan ida iti made tapno saan da ka abastusan? Ay, padasan da. Babae ka kat awan gaway mo iti lalaki anak ko. Aganad ka taado ti barumbadaw. Wanarod nanang. Nang runa kadag iti ibagbagada at drag-adit. Ay na, Diyos ko, yada dayo mapo. Nanang,
makapakintayag dagiti may padpadamag amay dadanas lang arudan. Ay, patayin da pa ay. Awan pa'y ti live singer dapat na. Madamdaman to ka no. Nga alas 9 sa. Saan na parikot data? Kan awan ka no pa'y ni Maya. Kung nadya kadwada. Talagang saan na kayawan ka kinukuha na? Sungarod. Katsi ka. Ha? Medyo. Angam na kursunadam si kalatan. Narikat mo't no salinan ka pa'y. Awan parikot partner. Mas priority ka. Anya? Hello, sir. Hi. Ay. Anya ka dito order yun, sir? Mangkad ka man iti may sa order sisig kan upat a serbesa. One, sir. Manugaya man titawan mo itay, ating? Ag 23 kon, sir. Oo. Mabalinda ka kadi akasarsaritan no madamdama. Sorry ha, sir. Saan may mabalinti makitable ka dagiti customer? Kasta ka di. Nang runa no, adot customer. Okay. No problem. Sige, sir. Alaak lang ti order yun. Uray nyo ba si tipulutan nyo? Okay. Mabit lang, sir. Hoy, partner. Unahin apa ng surot mo kan. Maisinak sa ni Shane no kastoy lang partner. Anya? Loko. Rabin, Trina. Maturog kan. San nasayat kang katiagpuyat. Apay, ay pakariribukan dak, papa. Dahil ta sigug mo, ti pambanunutak. Kahit mo kadingad, danto parikot. Anya ko ma? Ay, talaga kadiasan kang agnakaman ako. Mabuis-buis itak nga rod. Tabagim, tirumbang akabwisit mo. San kiti ano asino latitan, agpapantawan amuna si kugmo. Ay, Awan rumbang nga papasulam. Tasi kamot laang tinagaramid. sumangkautro mat nga rin na dyan, Randy. Rabiin nga maawan pa ilaan? Nabartek man siguron. Ultimo kasarita na ko ma, di nakpay kasarita. Kasano nga daganas na makisarita kang ka. Kat bugkaw, kas ka na nagmabadi, di magbagam kang kuana. Papa, No kumaasikaswam, no sumangpat. Damagam no nangadan. Isa ka namin ti kanan namin no pagpilasan na. Tamo mo ti trabaho na. tanya ak tagabo? Sana kastati kahit asawan na ita. Kaya't na asawan, masiknan ka kang pana. Denggam dagiti balakat ko kang ka. No kaya't mo ngagbanag ka na sayat. Laglagi pam ti reputasyon di pamilya tayo. Kaya't mo amamuan to di tao, nang runa ka dagiti makamamo ka na tayo, nagsina kayo kan Randy, kapot sa saan ngayon amati pas kayo mo. Saan ko lakit di akayat ti may babain. Tamangan no isunto pa'y kidi ti pakatayak. Nalpasan ti live performance ti singer dapat na. Kasano? Sikaman na mapantan. Saan ta ka din nakasarita ni Maya? Kaya't kung adupay kumati maamak may papankan ko na. Anya? Aparakan ka, partner. Apay para kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Di nakpakadanagan. Tada ni Shane a girlfriend ko. Idinto ta si ka, mako na asiro ti love life mo. Talaga asik ka. No, anya na't mapampanunot mo ako. Sige. Agordarak pa iti 1 round. Kasaritak lang ni Maya iti counter. Sorry, sir. Sana mabali na pasyaran da kiti balay mi. Tanya. Ada ka di agungat? Ada mangi pare? Awan, sir. Awan na kiti aldaw no maminsan. Kasano nga awan ka? Tiyamok, maturog ka iti aldaw. Kasta nga rod, sumura ka kiti pagadalan, no mayra na nga da klase, sa maturog ak no sumangpatak. No kasta, working student ka? One, sir. Sorry ha.
Saan kayo masango no pasyaran dak ako nayo di balay ni? Nga oray day off ko. May isa working student ni Maya. Wow! Anak ka interesado akin ko na, partner. Ang sana para kanyak. Para kin ka. Oh, apa man na para kanyak. Isumat. Ne, partner. Ang mga numailabusak. Uwan gayang. Nakadanon tagayan man iti ayan yo. Kung naplanutan nga prabi man na sumangpet ka. Nagrelax kami lang kini Ago iti resto bar. Mangan kan, idasaran ka. Nabsuga kiti pulutan. Okay, itimplaan ka iti kape. Oh, sige. Kalpasan nag-shower at sa akmaturag. Mabitlaan. Oh, anyat na pasamak. Milagro. Oh, adda ka magaya man randi iho. Well, papa, sangsangpat ko. Nagrelax kami lang basit kinaago ti ayuyang mi. Okay, no problem iho. So far, nasaya at mat, papa. Kinapudno na. Na-close ko man ang timay sa project. May sa duplex iti may sa subdivision ti Aramidan mi. Oh, nasaya at nga rod no basta. 20 kape. Thank you. Ada kayo matgayam dito, papa. Itimplaan kayo matiti kape, oh. Sure ya. Sige man nga rod. Sa bagay, iso tirim warak. Mabitlaan, papa. Just a minute. Napanan ni Trina iti kwarto na. Tasa na babalingag po yata dakalan ti tiyan na. Wala nga rin, papa. Kanura siya, no may bus ko ti kapig. Mapanak mo din iti kwarto iho. Papa. Barbaro, no? Milagron sa. Amo kung di kahit mo asawa ni iho. Barbaro saan nga unga tunubog ka utin pasabat na kanyak. Kinasarsarita. Ket agyamanak, no iti muna gundaway, ket impangag nakrandi iho. Sana sumina iti panunot ko ni Maya. Nakayawan akmatan kankwan. Ket ni Trina, diyak maawatan dagiti impakita na anasayaan. Binagbagaan ka ni papa. Matikawa ka dagitoy. Napintas ni Trina, awan makunak. Balaksid iti panagloko na kanyak. Nagkasar kami. Ngem against my will akalay sa. Awan ayat anang bagkat kada kami. Di, kasano day ta? Amangan mat nagbalbaliwan Naku na kanyak ti ama na binagbagaan na kano ti anak na. Oh, di nasayat no kasta, partner. Ngem, saan na basta maya siligtrik na kenkwana? Taal-alyaan na ti panangalilaw na kanyak. Nga uray, agkid daw iti pamakawan ken ka, ket agbalbaliwan? Diyak masungbatan day ta. Saan mat nga taan narigat nga ayatan ni Trina? Ang amangan mat no agayatan ken ka, partner. Saan ko nga mo? Ken, adda parikot, partner. Anya day ta? Mangrugi mat na makayawan at ken Maya. Anya? Katsak maawatan tiriknak, partner. Daytan ti parikot, partner. Nagkasar kayo ken Trina iti baet ti kaawan ayat ang nagbagkat kada kayo. Ang mangrugi mat nga agbalbaliw. Ita, nakayawan ka mat ken Maya. Wala nga rod. Kat asino kadagiti dua itan ti pilyam. Patya, lumog ng tumot lang ti puso na. No agtultuloy tinarukiami ha. Padasag, papa. Iswati aramidam, agpaisuro ka ngagluto. Anya? Kasi tinakunak, paparan natin tumot lang matignay tirignan. Kang runan ti amin, kasaritam. Agkid daw kay ti pamakawan kang kwan. Sige, aramidak. Kung damagag man king ka, iha. Anya dita?
Ada ka diriknam ken kuana wenno awan. Sana narigat nga yatan, tikas ka ni Randy. Maawada kon. Nadagsan tinagbasulakan ko, ana. Amok. Isugarod ngay bagbagakin ka. Imbis sa bugkaw, kas kadanya pa'y di tati pakita mo kang kuana no subang pa. Pakita, bitin na sayat. Sige. Ipagpagapumladitan si kugmo. Takasi tinakunakin ka. Awan basol na dayta. Kat karbangan na lang nga makita tilawag. Ay, saan ka di asumrag iti trabaho, anak ko? Saan, nanang? Final exam min, kat nagpakadag kan ni boss. Nasaya at man ta pinatganda ka. Imbagak namin na final exams min, nanang. Nasingpot, tibos mo. Ay, wan, nanang. Awan makunag kin ni Boss Marlin, man nakaawat. Man-manuti kasta, anak ko. Kinapod no na. Isuti may sanang patpatibkar kanyak, nanang. Dayawan na ka no, ti kinapursigido ka makaadal. Nasaya at man, anak. Kunana kanyak. Nadagundaway ko nga umasenso. Aramidag. Kat may saka no ti panagadal ko. Apag pangalak apumintas mo, ti biyag ko. Ne, kunak man no agawid tan, partner. Dumagas na pa iji ayuyang ta. Wow si kanti agawis ita. Salbag namin tikas to eh. Oh, tiyan niya. Amo ka katawaan nak. Ngan kailiw kumot ni Maya. Anya? Ay, kunakon kat. Sige, kaduan ka, partner. Kat good luck. Saan ko nga amo? Hangim sa bali dahil yung amariknik nakpara ken kwa na partner. Okay. Saan ako namas dao? Ang adadakkel aparikot. Malaksid numawaswas ti kasaryo ken Trina. Ha? Iti kaano man. Saan mo amay kasar ni Maya, partner? Uwa na niya. Ang ti saludsod. Kaya't nangatamat. Ti basta makidinakin ka no bilang. Sige. Kasaritak to na sayaat. Katipudnukin ko na ti sitwasyon ko. Awan ilimod ko ken kwa na. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Oh. Apay ka no partner. Apay nga awan. Sigon iti manager da, nagpakada ka no asan asumre kita. Ta agribyo para iti final exams da. Unton bigat. Kasta ka di. Kaano pa yung magagaran at una yung makakita ng kuwan. Ang dayawon launay ti manager da ni Maya. Ngamin, talaga apursigido ang makaadal. Kasta ka di. Ken masakit ka no gayam ti inana. Sige lang. Dudwadalaan ka nun ngagbibiyag. Ta natayan ti amana. 2 taon ti napalabas. Uli lang nga din iti ama no basta. Isot na ibaga kanyak ti manager da. Ket no palubos ti apo, agtorposton. Gapo iti dayta anamak. At addan ang nagka-interesado ken kwa na. Ago partner. Ay, kuna ka tasikan. Nasaba ka man ita. Wen. Di magas kami lang na nag-1 round ka na ago. Sige, aginanakan tagi da sarak, ha? Ha? Inururay ka. Inururay ka dinner. Kat amon? Siyak tinagluto iti kare-kare. Really? Yes. Sapay lang kumata magustuhan. Dahil iti sinelas mo. Sige, mabit lang, ha? Ayaban ka no may sagana kon ti dinner.
Kayat ko ngagsamo tamangan, okay? Nagustom ka di matlaang tilinotok? Uwen, ado nga ron tinakan ka. Actually, talaga paborito ti kare-kare. Ah, kasta? Nalaing kagayam nga gluto. Itala nga gluto ak. Nagpaisurak ka na na Maria. Ay, wan kaya. Nakasaganan ti pagsukat kami di banyo. Alright, ada shower heater di banyo. Sige. Sige ha, sumurag ako dito si Len. Ay, marik na akong tiketang ko. Good night. Nagdakkel tinagbaliwan ni Trina. Jakmat kaya tapabaynan. Taamangan noan niya ti mapasama kiti sikog na. Sana mabali na mairamraman ti ubing tawang basol na. Dahil ako matikid daw aking karandi. Amo, kasan mo basta mapakawan kan mayat ni Trina. Gapo itinaramid na. Papa, Ngami pagpagapom la kuman iti sikog na. Iti pas ngayon. Takarbangan na makita tilawag. Tawan mo't basol na iti bidot tina. Uwan, Papa, saan kayo magdanag? Kinapuno na kahit na aparagreg kumay iti sikog na. Ngam linapdak. Tanadag sa nabasol na ita. Kang runahan ti amin. Saan na may lintag di may sabasol, babaan iti sabali man na nabasol. Husto kayo, Papa. Saan nabali? Inton makanak ket talagasan mulatta amayat. Kalpasan dagiti pagpakita na ita akin nasayat. Ta sana narigat ngayatan tikasken ka. Ketamok ngawan panagayat na keng ka. Adaman na pasama ka na kayo. Nusan mulatta amay suro ti puso mga agayat ken Trina. At dantuking ka na manggedeng no panawam. San kanto nalapdan, tamaawatak tiriknam. Ni Apo Diyos ko mati mang tarabay kang kaiti ang nanayon, anak ko. Sapay ko mata, nabaligi ti eksamen mo. Wan nanang, masapo lang mayroon ko ta eksamen ko. Tapno makaturpusak matan. Uwen tapno makabiro ka matan iti sabali at trabaho. Wan nanang, dahi tati ka na nakit-kitawa kiti na marswa. Tama ipaayan kayo matitinagin awa ko maabiyag. Anak ko, Adon arigrigat yu kanya. Tangro na idinatayan ni tatang. saan lang asyak, anak ko? Uray si ka. Ado matan arigirigat mo kanya. Malaksit iti pagbiag ta. Mairaman pa iti agas ko. Saan aparikot day tananang? Basta ka ba ilakpay? Ngalangaro din. Mapankan, taamangan numala daw ka. Ay, tarabayan nakakumati Apo. Imbag man, partner. Sipo di magakanyak ni Papa Lucas sa kinasarita na ni Trina. Nagbalbari matan. Saan na nabugkaw kan nagmamadi abalikas di pasabat na kanyak. Sana dakas no kasta? No masurusuro yung ngayatan ti tunggal maysa. Anya? Oh, saan ka di apod no ti kunak partner? Napintas ni Trina. Adamat mabalinda iti biyag. Kan agmay maysa nga anak. Kan agtawid iti sanikwada. Ago. Oh, awan mat dakas na no makapagkinawatan kayo matlaang iti udi na partner. Kumaano saan kay anak nagdiriknak kan Maya? Una niya. Itapay ang mariknak nga agayatak manen. Ang ti parikot, kas itinakonaktin kay dinaminsan partner. Dakkel manen a parikot, ti sarkam, no bilang. No bilang agayat ka kinmaya, kataklunan na ka. Saan mo amay kasar? Awan parikot. Basta kaya't nang ag-live-in kami. Ang ni Trina, anya nga tati aramidan na, numaamuan na nga da ikabkab balay mo. Ago. Saan ka di asikamot lang tinagistorya kanya, kiti na minsan? Adi na maaklon nga da sa bali a babae itibiyag mo. Awan karbangan na amang lapad kanyak. Tanagkasar kami nga awan ayat kitunggal may sa kada kami. Saan mo lang nga mo, no inot ang nakariknakin ka iti kasta?
Bayat ti panaglabas ti aldaw, partner. Anya. Katsika, saan to nga ta matignay ti riknam? Nagtultuloy ti panangipakita na king kay tinasayaan. Partner, adda sa nga ilib. Asino? Randy, Apay nga da ka dito eh. nagluto kami kin Nana Maria iti meriendayo. Anya? Pambarak mo nga pag napagnata ka sa pulan ka no ti kastoy tapno sa anak to marigatan nga ganak. Kuha. Umay kayo, Trina. Adda pagtugtugawan ni Jay. Agyaman nakago. Randoy, partner. As si bayam kuman ni Trina. Ang mga numay ligos. It matumba. Sige, umay Katrina. Sus, saan ko man anas ka ng inigan na kami? Ado ti magatang dita. Sa bali lang ti magatang. Homemade, partner. Uwan man. At least, amoy ang nadalos si panakaisagana na. Gusto ka, Trina. Hala. Agtugaw kayo. Sakto. Break time. Kan mabisina. Rumwara ko niya. No, san napatigunay, san ka rumrumaran. Sanda ka pa kadanagan. Kinapudno na at pakuyog ka Nana Maria inton madamdama. Papanan nyo? Mapan kami ni George side da Randy. Anya. Tanya taramidin nyo iyay kan Maria. Agitulod kami iti meriendada. Kasta. Agbake kami kan Nana Maria. Mapan mo ibalon. Sige. Yamagan anad ka ng runay ti panpanagnam. Wen papa, sanda ka pa kadanagan. Oh, ganda ni Carmen malpas dito yung building na kontrata yo. When, third floor can multipurpose iti nga to. Mabalin apakaangayan kadagiti nagdudo mga activities iti barangay. Kan mabalin mo't ngay kan iti basketball board. Pag-shootingan dagiti na asam iti basketball. Bali half court pelaan. Mabalin mo't badminton. Napintas. Bali, covered court? When? Resume ti trabaho. Randy, sorry Pakawanan na ko man. Apay. Ipangaasim. Das ko man napakabang aran kat pakaragsakat no mapakawanak. Kan kayat ko, mapakawanak ko man. Tasan ko nga matigasat ko iti panagpasngay ko. Anya? Noon na saya tagasat ko, orekas kasano. Nakapagdawat ak iti pamakawan kan ka, hangga po iti napasamak. Karina, anyan da ito asasawan? Kasi tinakunak. Diyan ka mo tigasat ko iti panagpasngay ko. Isa please. Sapay ko mata mapakawan na iti nagpasunakan ka. Amo, nadagsan tinagpasulakan ka. Linuko ka. Kahit kumutan ti agyaman kin ka, iti panang salbar mo kanyak. Iti dakkel ko mapakaibaba inak. Kang ronanti pamilyak. Dakkel apan nakaibabain tinaramidak. Trina. Di kang tanak. Agsilbiakan ka, kingkat ka maulak, kan silbiagak. Kas asawa. Ngamlilinak man masursurong ayatan. Awatak. Nga may bagakan ka tipurno. Mariknak. Agayatak kan ka. Saan ka narigat ngayatan? Ngam, jakmat nam namaan. Ama subadan day ta. Taamok. Gumay kayag-kab ti guram kanyak. Nakapanawan ni Trina, partner. Nakaululimag ka. Anyat makunamiter aramida ni Trina ita. Anya ko ma. Ngam, mas dawak lang ako. Partner, Iyak nam naman dagiti imbaga na kanyak. Nagkid daw iti pamakawan. Kan mangrugi kanon amarik na nga agayat kanyak. saan adakas? Ago, Partner, saan adakas ti mamakawan? nagkid daw iti pamakawan.
Tasan na nga mo na niya tigasat na iti panaganak na. Anya? Kat umdas ka nun apakaragsakan na. No mapakawan ko. Kayat mo asawan, duwan nga aldaw, wenno duty ti impakada, masaan mo nga isisirag, anak? Wan manang, ang dapat examen ko inubigat. Dual daw ti final exams mi. Iso Uray ta, pinalubusan nakmat ni boss. Kat, anya ti plano minton makaturpos ka, anak. Kinasaritak matan ni boss maipapan iti dayta. Bayat nga agsapsapol ak iti master ka. Kan sa anak pa ang nakasapol. Agtuloy ak lang iti restobar nga agtrabaho. Iso anak. Kan bayat mat nga agbirbirok da iti kasukat ko. Nagimbag ni boss kanyak nanang. Ay, Iso adyak kayat nga damat masauda kanyak. Nang rona inton makasapulak iti sabali at trabaho. Anya? Awan pa ni Maya. Wen, partner. Duangal daw kano gayam ti pakada na. Amang ano dual daw mo ti examen da. Sige nga ron. Awan ganas ko. Agwan ron tilahan. Agawid tantan. Wen Kaasi mo tayo masikog amang ururay kan ka. Oh, anyaman ito ako namon si Kaago. Podumot saan ka di? Sigurado. Or-orayin na itan ti isasangpot mo, partner. Sino mo tatadit istorbo nga mga kaya? Hello? Trina, kumusta ka? Hindi Roy dito eh. Roy? Sa din bilay mo. Nagsarak ta ko ma. At na pa tagapagsalitaan ta. Awan na mo kapag saritaan ta kalpasan natin ang likodan na. Pangasim. Ikan na kumay ti kong daway ko nagpalawag. Ibaga mo sa dino ti kahit mapagsindrakan ta, please. Kat, no tiyak kaya? Makisalsarita kiti na saya, Trina. Imo ko mauray na makapungtutak. Tamo mo na siya ti makapungtot. Anya? Anya? Papat ka na? Saan? Saan ka kumagpidtot nga agaramit iti dakas? Saan nakabumteng amang ipapuliskan ka? Anya? Laglagi pa. Ado ti amok may papankan ka. Nang runa ti pakainaigam iti droga. Sinalpag ka. Siyak pa ita ti putput kam. No, hindi kat paspasurot aklangan kan ka. Saan itan? Asino ti pagpampanak kam. Ti maaga nang ikasar kang gangore masikokan. Kang runan iti amin, danda niya ako nagpasngay. Kat saan ka basta makaruwar nga awan kadwak. Sige, bye. Kiyawanan pa eh. At dami nagkanas na ngay mawag kan mangibiling kanyak iti kasjay. Amok na niyat kasapulan na kanyak. Siguro, awanan ti maigkatang na iti droga.